Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka seddi pakkutana, makkeda iyaro sekke pittarae weddigga haro iwereng anakta. Ya, jadi pappebalinna anre gurutta makkeda iyaro seddie tomatoa wedding nawereng sekke pittara anakna dengan syarat iyaro lapong anak nafkahnya tidak lagi ditanggung oleh orang tua yang berzakat tersebut. Ya, pada-padanna nulle purani mabbene anakna, ya, lalu kemudian sudah mandiri, sudah punya kehidupan sendiri, lalu kemudian iyaro denre anakna jatuh miskin, ya, tiba-tiba jatuh miskin, ya, maka pada saat seperti itu, iyaro denre lapong tomatoa wedding nabbereang sekke'na lao ri anakna yang masuk kategori fakir miskin tadi. Ya, pada toha narampe anre gurutta ri lalenna kitab Bughyatul Mustarsyidin, yajuzu daf'u zakatihi liwaladihil mukallaf bisyartihi id la talzamuhu nafaqatuh. Wallahu a'lam.